Samat kali cinta, yén sampun kata. Op, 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 op. Stop. Stop ganjel ke toko meli kunyit, stop demen megamel roko malu nyit. Yan wénten. Aduh, don temen di Kintamani. Meli biu susu tiang ring apotek. Demen atin tiang polih ngayah ring Banjar Singin, lamunan jani penontonnya kok semua cantik-cantik. Tiang nunas tepuk tangan demen. Aduh. Sajan riki PKK kota nggih. Lén ajak jumah tiang, ampura tiang nak panyeroan saking Dangin Tukad, saking Penebel. Bedan Bukit Batukaru nika umah tiang. Tumben tiang nawang kota, telepon tiang sareng. Aduh, yén titiang ring Penebel, ten sakadi riki wénten genah bisnis sakadi riki, yén jumah tiang, tiang nak gegaén di carik nu di uma, tiang telepon tuni semengan. Telepon, "Yan, Yan, inget ngigal Yan di Singin, Yan," gitu. Mangkin dumun mbok tiang nu nraktor. Kadang-kadang bin wong tebih nika ina tungkaan tuh. Lek manah titiang tumben wénten dedauhan titiang atur ayah riki ring pemerajan ageng Dané Pasak Gelgel énten titiang iwangé. Aduh, niki gargitaning manah titiang polih titiang tangkil tumben titiang enggal-enggal lek tiang tumben dedauhin titiang sareng entungang tiang traktoré. Langsung tiang mabasa batis nyemak motor, nah, pus ngebut 700 pelai motor tiang mriki. 700 nganti mapindah amper ke sedangé. 700 nu masih sisa bin 100. Astrea 800 sebut tiang mriki. Ngebut tiang uli jumah, uli jumah tiang di Penebel nak buter banter. Yo nganten di dajan Meliling, Déwa Ratu merpat ban motor tiang. Wih, di Joko Polon bong mana niki. Berpikir tiang, adi melén gumi di Meliling ajak di persiapan gitu tiang. Uning léné. Amen di Meliling jalan berlobang-lobang. Yang di Persiapan lobang koné berjalan-jalan. Yakin. Kenapa beli gas bener nggak gitu? Oh, ané kedék tuh pasti sai lah nih. Aduh, misalnya tiang ngerereh niki sampun singin tiang nak tentang kapah-kapah tiang pesu. Antuk di kon napi saniki dangin niki di Megati. Di Megati bingung tiang. Wénten pertigaan menang kelod, wénten tikungan. Mén dija kal niki ngerereh tiang semeton Bali, ané mudeng ten ada, ané makebaya ten wénten. Mé sira mentakénin gitu. Dajana kudu ukun tiang matakon dajana. Oh, wénten nak madolan ajengan, misi tulisan dijual lalapan ayam, betén misi pecel lele gitu. Ukun tiang matakon mrika, tiang ten bani tiang nak konden mapayas kan bagus tiang. Takut tiang mrika, takut matakon jejeh tiang. Ya, mrika tiang matakon lelén tiang apa pecel nyen gitu. Jejeh tuh. Wéh tiang ngebut, tes ngebut yo. Ngantek baler niki, napi tan niki? Di Jabut. Wénten alit-alit yang mana tadi ya ketemu sama Mbok Gék? Di muka dia mataken. Tapi wuk, wuk. Perjani turun-turun mula kénten, wuk, wuk, wuk. Gerang Bang Pok nyak ja. Mataken siang sareng alit-alit niku nak ramah-ramah ki alit-alit pinter-pinter. Matakon Gus, Gus tiang matakon nggih, masaut lagan matakon jo. Dija wénten odalan Gus di pura. Tiang iwang, aduh, Déwa Ratu, lalu lintas ramé lancar diki, aduh, mobil di muka ten pegat-pegat. Nggih, unyu mabesikan tepuk tiang liwat gitu. Ngereh tongos parkir tiang méweh dija tiang parkir mangkin gitu. Aduh, baler nu wénten toko matutup. Oh, tiang nyongkrak motor ngantek riki. Ida dané nak sugih-sugih, ada ten nganggo motor jelék seru tiang. Oh, riki motornya Déwa Ratu. Motor Yamaha né gedé, Yamaha Paramex ada anu. Ini, tapi, nah, yang penting kan misi mek-mek. Niku ngereh tongos parkir tiang kéweh. Aduh, untung nika wénten tukang parkir nika napi san ke? Nggih, nika sebut poléng peceleng. Nggih, pecalang nika. Nggih, nika pun, ani kénten nika napi? Oh, ganteng. Wih, Déwa Ratu, ragana ramah. Yo tiang nyongkrak motor jag-jagina tiang. Tawang tiang kal ngayah riki. Eh, Ruben teka gitu. Adi Ruben nikang tiang, Pak. Ruben rupanya bencong. Masa tiang muni jegég nikang bencong. Dan uning tiang cewek jet mitik. Jet mitik jegég montok kalau mekati. Melenan niki. Ajak tiang ke tengah Déwa Ratu. Ya mriki. Kang Hyang nggih, kena tuan rumah niki. Ramah-ramah, sira jero mangku napi nika, ampura jero nggih. Nggih, niku jero mangku, kénten Kang Hyang nggih, druénang genah kénten tiang. Yén muni wénten 50 aro, wénten teka umah tiang tuh nén druénang berpikir tiang dijual yang sertifikat deh, gitu. Konén tiang luung polih negak di balé, balerna, rauh ibu PKK riki, aduh, gumi sugih maciri. Aduh, ten berat-berat tepuk tiang PKK riki. Yati, napi malih ani ngicén tiang wédang andi ten tepuk kopin jit kena mun kempul lagi nah. Tanyaan tiang, tiang ngonyong di bucu, "Gus, Gus, kita tiang konden mapayas kan bagus. Ragu kopi napi téh," gitu. Tiang berpikir, yan ten tiang matur kadén bodri, yan matur kéngkén apa tiang petakén soal kénten, "Gus, Gus, ragu kopi napi téh." Terpaksa tiang matur, ten tiang jelema nika, Bu. Lek tiang malu tiang, aduh, ibu PKK niki nak kénten sang mudué yadnya nggih. Dani, kénten pasak gel-gel niki raga anak suéca. Yan di jaba barés aturang tiang, barés kue bolu tiang icén amun-amun sandal gitu anu. Berpikir tiang, yan niki tunas tiang amat wuk bungut niki. Lek tiang sareng ibu PKK yo lén-lén kedeng tiang siki, sangani wajeng tiang nyelekak di kolong nih. Wiratu kujang polon bo tumben ngayah selegak-selegak gitu. Untung wénten aqua tanggung di sebelah, niku olol tiang. Nyak ten ulung jajo yakti ngelindeng di kolong nih. Mi ancur-ancurkan. Dan masih nyak ulung. Berpikir tiang, aduh, taruh nunas ica raris tiang Ratu sesuunan titiang riki ring Singin, ring Tri Kahyangan, taler pamekas ring pamrajan, kénten dane pasa, wénten riki, tumben tiang atur ayah, ampun napi indik tiang pang nyidang ayah, ya suud tiang matur kéto ngelah tiang akal. Jemak kue bolu bin lelima lantas lo. Marot mengkriuk basang tiang, dah sedek lah tiang. Aduh, niki pagayutaning tiang, polih ngayah nggih, pang polih tiang matur Om Swastiastu. Langah-langah kan agama Hindu. Sira ada ring wangian agama duwe nggih. Yen ten ida dane tiang sareng sami harus semangat nggih. Harus semangat. Sira ten kayun nguncarang Om Swastiastu madak gelem ngentut 3 bulan. Yang semangat nggih. Om Swastiastu. Onyo kayak aning apa ape jang ape no Om Swastiastu. Onyo takut gelem ngentut. Sakéwanten kenapi, ampura nggih jero, jero mangku, titiang makala ungkur nggih, kénten nggih, ngaturang ayah sinampura, tiang betén jero mangku duur. Yén malih bos wénten galah dados tiang duuran jero. Aduh, niki pun aduh jero mangku. Kénten nggih, jero mangku ganteng-ganteng dadi jero mangku. Aduh, yanten tiang kénten lak tiang kén ida dané tiang. Nyak tiang pang anggén jero ayah malih siki. Aduh. Boleh tiang ayah. Adik udah pada sekolah nggih? Eh, yang cantik nih pensiun. Kumpi wo pensiun. Eh, niki adik yang kecil ampun masa kelas berapa? Kelas 2 SMA? Eh, sira peseng nih. Dan uning bahasa halus yang mereka sira peseng nih. Ngadep sing seng. Siapa mananya? Eh, namanya. Mang siapa? Mang Jatah. Oh, Jatah siapa? Jatayu. Jatah siapa? Oh, Jatah Wibawa, ya. Aduh, niki nak alit, oh, pinter nih. Udah diajari apa aja di sekolah? Eh, apa? Membaca. S A sa, M I P, engkén munyiné. Salah. Sa sa M I P, engkén munyiné. Kéngkén bacaané, mara samsa, M I P, sampi. Tiang nak tepuk tangan dumun, aduh, luar biasa. Ternyata pinter niki anak-anak. Aduh, pinter nggih. Tiang tanya lagi, siapa yang tahu ya? Binatang apa yang paling berbahaya? Ular. Lu nak main tujuan ular. Ada yang tahu? Binatang apa yang paling berbahaya? Tahu? Komodo, buaya. Masa bencong yang bahaya? Enggak lah. Eh, Mas, rumahnya di sini? Ini mau kayak yang di persiapan loh. Gus kan masih nganggo 5.000 sama ge. Eh, dia, enggak, mau ge kan sana. Ya, biasa, biasa lagi. Ya, mangkal, dia nak mangkal ini persiapan 5 tali jujuk, 3 tali nungging. Ada nasi jinggo maksud tiang, eh. Habis yang 5.000 terpaksa tiang nungging ngambil yang 3.000. Baru tiang nak sih tadi peten-peten raos ten dados, tiang nak udah di mangku di Penebel. Nggih, mangku kayangan. Kayang jani sing dok milih nen, Po. Ada yang tahu binatang apa yang paling berbahaya? Hah? Tungu. Pasti sering dicari tungu ya. Ada yang tahu? Buaya tidak, salah. Lelipi salah. Yang benar adalah ayam. Ih, ayam bakar kampung. Yang baca di senggol napi megati, ayam bakar kampung, kampung bakar, satu kampung bisa mati. Yang ular besik kan jotot besik mati. Masih lebih berbahaya ayam nih. Ya. Kenapa? Iya. Tiang sing bani busan tiang ukun tiang riko uli jumah tiang suba ukun numas kénten riko metumasan sing bani. Terutama dagang tipat riko, bibih ratu. Dagang tipat riko di megati galak. Misi tulisan dijual tipat contok. Kata sing bani dia ya. Tapi tetapi ampura nggih jero penabuh sareng sami. Aduh, arit jero penabuh. Luar biasa, wau wénten napi wastané niki jero lanang sané masolah nggih. Aduh, luar biasa, tabuhnya luar biasa. Aduh, gimana? Sareng-sareng ngayah nggih, Ponten Arif? Nggih, iring tiang magenjek nggih. Oh nggih. Tapi sareng nak magenjek. Nggih. Betul? Ya. Coba nggih. Ya. Tiraro rare, totoraro, torerirare. Torararariro, terorerorerorero. Teroreroro, roriroro, terorerore. Lacur Bali, dadi turun segala. Saja jiwa, dewi beli sing bunga. Rerama dadi, pada kelangan suke. Sing satu, anak Dimas Dara Bali. Kamu suba, rejeki adi magedi. Kapan suba, dewa belinya magedi. Cuma adi, sida menjauhkan suci. Mobil mewah, tipis tiup, mama tinggal. Ayo, kayaknya. Cerarorare, cerere, gesek, gesek, gesek. Kosongane pancoran matadakan batu. Apa mah masih tres-tres, tres-tresane. Disubane adi ngojok anak sugih. Disubane adi ngojok anak sugih. Konden karuan adi lakar nemu marina. Depan suba dewek beli kemulan lacur. Lacur beli manyidayang mangalih soma. Batas magobo lamun adi bala kudos beli nyidayang ngalih. Mbok cerararare, cerare, gesek, gesek, gesek. Tukang ugal, Bang Pok, Bang Pok. Luar biasa. Kerupuk udang dikasih bubur, tepuk tangan untuk penabuh. Aduh. Angké ini Déwa Ratu. Niki penabuh saking napi niki? Sanggarnya? Oh, luar biasa, pantes niki nggih. Pun sering mewakili kabupaten nih, ya, ten tiang ilang nggih. Nggih. Napi? Sering PKB, ngujang mereka nuduk-nuduk botol Aqua. Enggak lah, masa ganteng-ganteng gitu jadi pemulung ya. Luar biasa. Riantukan ampura nggih. Niki akéh niki pacang niki pergino-pergino senior pacang atur ayah. Wénten akéh tiang ita waktu, tiang nak wénten niring tiang ayah. Pragina cantik luar biasa. Yang rerahan riki di singin didin ngaba jegég niki. Umahné riki di kenen kemetugan nggih. Nggih, saking apa Dalang Anyar. Nggih. Udah panak Mendanu niki. Nggih, dong sirang lah cucu niki. Wénten tiang iwang. Tiang dados panyeroan. Wénten riki ring jagat Dirah Diraja ngiring pamargan Ida Dwagung Biang. Walu nateng dirah inan liak riki, profesor liak niki. Nggih, kayang tiang, oh, niki tiang wisuda dadi sarjana liak. Duh. Yakti sira makayunan dados daftar gratis. Nggih, nggih, SPP niki 2 juta per bulan gitu kan. Dados nyicil. Pang taén ada liak kreditan riki tuh. Loh. Lurarung. Ilo. Lularan. Iya. Wah, cerewet kali kamu ya. Ajan, nyi mara bangun semengan genang ya. Ih, Ratu. Kéné, kéné kenyang apa? Dérai. Dérai. Wah, wah. Nah, kéngkén uyut di jaba. Mun nak onyo kéné, né bu panak, kéné cucun dong siram, né dong siram lah cucu né, onyo nawang to. Nang nia, ajan mara bangun semengan, pang kuping ban nawang. Ih, Ratu, muné kenyang napi mamah-mamah né to. Maksudné kéngkén? Ih, Ratu. Mamah né jeneng, jadi jangan orang ayah né. Ah, jadi jero-jero mangku ngaturang ayah macam-macam kan nyi. Sajan lah ati jak mantan, cang nawang. Sira mantané dini? Jero mangku Komang Dirga. Aha! Dérai! Iya. Dérai! Iya. Penabuh ujo rasana. Ujo rasa engkén. Tawang cang ada né cemburu. Sira to? Mantan cang né baru li dini. Nyén to? Mang Arlan. Ni Mang Arlan. Tawang nyi Mang Arlan. Ané cén to? Hehe, brondong gitulah. Men kéto. Yan jalan-jalan jak Mang Arlan tawang nyi ke Peken Senggol Bajro, ah. Engkén. Oranan ada tremos cang not. Aduh, Mang Arlan. Eh, jangan salah, jangan salah, jangan salah. Eh, ganteng gitu loh. Mang Arlan. Yén dadi orin mok gék, da nyuang cewek model kéné di olas. Maksudné da nyuang cewek model kéné di olas kéngkén? Nyelék-nyelék ke jenengnya. Ah, jadi marah nanti kamu sama Jero Man Dirgonya nawang. Sing ja kéto, yan niki anggén kurenan potongé langsing jegég luung, ajak jalan-jalan ke Peken Bajro, ajak ke Pasir Soko luung. Kalau ada jelék nah di Jelék nah kén? Di mati mani bermasalah niki. Mati bermasalah, mati bermasalah kéngkén? Aduh, lo ya sing nawang, yén seru dini di Singin to, seru di Bajro, wénten nak séda, wénten nak padem, busan nika nak mabenan. Terus? Wah, suud mabenan ngerorasin. Hah? Suud ngerorasin matebus. Linggihane Betara Hyang Guru nak rong tetelu riki. Setengah. Ragan te. Tengawan. Ibun te. Tengebot. Bapan te. Yan yang kéngkén? Niki bencong te lantas mati. Ijo jang Betara dong sing kos Betara to. Ah, Mang Arlan. Dingehné kedékné Mang Arlan. Engkén? Kek, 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 gitu, ah. Rai. Iya. Jangan pesu. Engal-engal lo, engal-engal lo, pesu lo. Wangun ring manah titiang. Nah, ganti-ganti lah, engal-engal. Taman tiang niki taman bersejarah. Wéh! Éh, apa ada pelih main kancut? Boleh nang misi prada yang bedik. Cang ya. Yang misi prada niki taman multifungsi. Multifungsi kén? Mangkin anggon tiang ayah. Bénjang wénten truna-truna nganggur, anggon tiang taplak méja. Amun pepeteng, anggon tiang blongsong dalem. Nuju rainan purnama cara jani. Anggon tiang rantasan. Wéh! Berai. Iya, Tu. Ibu jegég di belakang ajak Bu Déwi. Kéngkén? Aku orang ah. Napi to? Akan sing ngentut. Beli kurang mic-nya, angkat lagi sayang. Cek. Nah, kamu itu. Eh, tak cium sana ya. Hai, Besti. Aku padamu. Ini orang cium satu, ini orang cium. Woi! Lulu, lulu, jenengnya. Sajan, ya orang cium, ya lain. Kita datang lagi. Gitu. Oh, langsung mak nasi. Ami itu bubus kau tomblok Honda kalau bawa itu. Alah, gedang di tomblok Honda berapa tahun yang lalu yang ada orang ayah dini. Oh, tak kene Bu Dewi. Bos yang di Timika, atau apa ni? Apa ni Timika, ni Timika? Iya, madan gitu tuh. Nawang Timika ni. Iya tuh. Boleh searching nah di Google Map, ah. Kampungan, jadi jadi cewek, ah. Ah, jangan nawang Timika. Oh, nawang gitu. Bisa. Lon gablok, nah, tuh. Ah, di lon gablok, nah. Lon tuh. Eh, daerah timur, Bang Nawang. Ah, Indonesia Timur tuh. Ih, Murjani. Ih. Jeneng batis cang sandal kéto. Kurang cantik, Bunda. Serba derap jeneng. Cukup loh, sayang. Tapi kurang tinggi. Alah, awas mesra wacené keto buang. Eh, sajan dirai. Iya, Ndi. Ditu negak di Padang. Eh, ben mani pasti ngalih lengis nyuh, ha. Alah, pasti ngalih lengis nyuh ben mani kéné. Negakin Honda, Honda. Negakin Honda apa? Honda Beat, Beat. Apa Beat, Beat, ah? Honda Beat. Apa Beat, Beat, ah? Tuh. Alah, tuh, boh jenengnya. Ah, tuh, ini berjemuh tuh, ah. Kenapa apa tuh? Cok, dari lu, ini, nah. Yang mana tadi bilang cium? Yang mana tadi bilang cium? Ah, yang bener, yang mana tadi? Yang lari tadi yang mana? Hah? Sing ada. Oh, Bulelengé cai. Ayo, sayang. Mana pacarku, mana? Surat yang Dayu, yang Dayu. Alah, aduh, aco macana. Ah, jadi ramé, sepi olol ya. Biasa, paling dirimu ya Dasar mani-mani club boy. Club boy napi tuh? Yang suka mempermainkan cewek itu apa namanya? Saya club boy. Yang otak keranjang itu apa namanya? Cowboy. Sudah, sayang. Permisi. Lén munyin gamel mara tu mai tuh penabuh tuh. Ah, jangan, apa yang dipegang. Aduh, ah, jangan. Rai. Ah. Alah, nyekenan penegak. Gak mau pulang, maunya digoyang. Gak mau pulang, maunya digoyang. Rai, maaf mau nanya, dirimu kerja di bengkel ya? Eh, kok tahu? Habis, jonggrangnya terpasang loh. Iya. Apa? Oh, iya, mriko penabuh lén munyin penabuh gongé. Engkén munyin gongé? Nyer nyor, jong bencong. Jong bencong. Sampai di kocong abang-abang lo bungut mau ngomong. Ajan kamu ngomong sampean. Sing dadi nang orang bungut-bungut. Alusan. Bungutmu lambih ya. Ah, jan yang cang dadi mabungut sanya. Ngising dadi mabungut mai tawang nong. Sing dadi orang bungut sebungut. Enggak, enggak lah. Tapi halus bungutnya. Dengahnya apa orang Gusti? Leng basak mono. Alah, penyanyi susut wé celana ngenah. Terus, ini rapat sing bolong, Pak. Mudah celana yo. Engkén. Wé. Sing ben jangan nyaluk. Oh, ini. Ini be cenik-cenik buang aja ini. Ibu ini tak boleh wangi. Kau ini ganteng cenik nenek nak. Engkén. Oh, bos kipi dah dah nak. Kan gak dua tuh. Pada aku nyeluk nyonyo ah. Engkén dah. Eh, dikira nyonyon mogek. Palsu, eh, maaf. Eh, Gus, jangan gini ya. Berpikiran buruk kalau nyonyonya ini ya, mogeknya. Pikiran buruk, berpikiran negatif. Bungut mau pelitong. Eh, berpikiran negatif. Merah tuh. Kalau nyonyonya mogek ini, dia sering susun ibu-ibu. Apa nih, Lena? Iya. Kan patuh aja ibu di tiga. Tuh, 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 tuh. Bener. Tuh, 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 kayak ada baju kuning ini, ini. Eh, bentuk ibu ini molah, molah, lemu, lemu, lemu. Bentuknya bisa sama tuh, tapi nama beda tuh. Nama beda, kengkeng. Kalau ibu-ibu susunnya namanya Nokia. Nokia. Nongol ketat inah asli. Terus lah ya? Ericsson. Ericsson? Enak diraba, isinya sepon. Alah. Toleh nih kan ada jero mangku ngintip. Jero mangku li Karangasem. Lu lihat nah jero mangkunya ngintip. Jero mangku li Karangasem nih kau. Di Karangasem aja. Uli selat. Selat. Selat tembok tuh. Jaipongannya mana? Ulang, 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 ulang. Eh, ada nang ujang nih, Mai. Ini ada nang ujang, Mai. Orang ayah ngigel. Karuan ibu uli timikan, eh, kocang, Gek. Bunda kangen sama Geknya. Ajan, ini itu kan kata orang ayah ngigel. Bila perlu, nyilehin kalang ini, unyu tawangi, pekarang unyu. Sing bani dia ke belakang lu. Buah apa yang ini nyedang buah? Aduh, yang kene pergino niki Gek Cica adane. Cica apa? Cicing calep. Aduh, Oma. Wah, dija tongos rumahku di belakang. Duh, liut buah ngerai. Cang né bencet nah. Ngidam apa ngidih? Cang ngidam. Ngidam. Ngidam, malah cang goleknya di rumahku mau ngidam. Saling kacang tidurnya lah. Oh, main anggar gitu loh. Mangkin demen dunya ngidam, kadang ampun kéné ke luar negeri koperasi tuh. Anu nyén koperasi, operasi, sayang. Sukses tuh. Aing gagal. Terus gagal? Aing bangkung angon. Bukit pernah. Ya, Mana jaipongannya, sayang? Oh, Mang Bima. Waduh. Gamelan di bos. Ngoyong, ngoyong. Coba bolon. Nong ya. Kan ada, ada duduk kita nih. Mangkin jero lu lagi. Tunas sareng ibu. Ah. Ibu, wénten ya. Dina serembung. Nyén serembung. Saja daripada jero nyi grimik di belakang jeneng nyi. Padahal perasaan ibu matur jeneng nyi bungut belus. Nang tawang nyi. Rasulung polon. Rasulung polon. Nggih, swastiastu Dayu. Emang gitu giginya pakai pagar? Cantik sekali nah. Dulu nail art. Nggih. Kembar tuh, kembar tuh. Yang mana? Kayak artis. Ya, berdua kayak coba, artis. Coba, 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 coba. Kayak artis Jakarta berdua. Kalau G-nya. Kalau G-nya? Julia Perez. Lah, ya. Kuluk rabies. Oke, suksma, nggih, rahajeng. Gitu nah. Oh, terus panak nih ya. Ajan bebak udah nyi medagang tadi pekan, penebal lah ya, kibo. Biar tiang medagang yang penting kan Mangarlon. Rebut, rebut. Jangan kamu jadi di sana aja kamu. Eh, awas ya, nanti ya tak cium kamu ya. Ucut lah, ucut. Ngomong, nanti cang minum ya, cang ngomong. Tak kelas tiba, ah, pernah buah aku lagi bisa. Ah, buat kamu jangan aja ngomong kayaknya. Apa syaratnya? Apa syaratnya? Apa ucut? Enggak, sayang. Enggak, permisi, sayang. Wiratu. Ini cek orang anu san ucut. Ya, apa? Diam aja di sana, orang mau ngapa-ngapain? Ye, dirimu yang buang, ye. Ini kegeeran banget. Oh, besar sekali ya. Enggak, nggak ngapain, kan diam aja dirimu di sana. Nyén. Nyén anyang-anyangan. Eh, gigi gingsul cara Dracula. Boleh nak di ganteng, mau nyi. Gigi kéné, dua. Dojo. Cowok sugih to. Cowok sugih kan? Gigin kan ngajak panjak to. Iya, kan ganteng pas ketawa. Coba ketawa lagi, sayang. Udah tetap BH. Wah, rai nih. Ah, nggak berani. Kayak serigala. Permisi. Makanya. Iya. Adi mau ketularan, eh? Permisi. Iya. Oh. Dan ada kenyat-kenyat to, halus to. Aduh. Halus to. Kamu kayak ninjak sana sama bugeknya. Kenapa? Nggak boleh. Permisi, sayang. Gak ada ngapain, aduh, aduh, kamu nih. Eh, porlan ini, no. Aduh, sen degik, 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 kénten aja gitu. Habis dia. Sayang, apa kowe krungu jerite ati? Ayo, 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 ayo. Apa salah? Sini orang aneh ucut, wah. Alah, kamu ini. Ayo, lu. Sini, sini. Aduh. Ini salah, ini salah. Apa, apa kena tuh, apa kena tuh? Nah, Rai, ternyata semua udah punya gingsul, no. Ganteng banget. Ngoyong. Ya, ya. Ini bensin. Ngoyong, atuh. Ah. Ah. Terus aku koma, yang uga, kan? Dum. Pedum. Kamu jangan lah gitu caranya. Kamu yang orang, nah, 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 awas kita. Nah, kamu montok. Aduh. Bang, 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 bang. Rai. Yang tuh. Ciri. Nah, nak madué karya dana tawangi. Tapi sirine. Arwan. Oh, apa nih tawangi? Timus. Sumping tolén mekukus. Apa orang bendu ini? Oh, sayang. Nggih, dados. Nggih. Nggih, begitu dong. Nggih, begitu dong. Nggih. Nggih, begitu dong. Nggih, begitu dong. Yang mana begitu? Yang mana begitu? Bilang aja terus terang. Yang mana? Yang mana? Cium nggak? Ayo, bilang cium, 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 cium. Apa uluh kamu tuh? Eh, masih nih seorang gitu, ah. Ah, nih, ini kisaran, kisaran. Dinyanyi, apa nah? Belah, belah, belah gitu, ah. Jangan kamu, ngapain kamu berdiri? Ya, Rai, ngapain kamu berdiri? Alah. Belum ngapa-ngapain. Deh, orang nggak ada ngapain Mang Arlannya. Eh, makanya tenang aja, sayang. Tepuk tangan buat Mang Arlannya. Yang mana ulang tahun? Eh, sayang. Eh, selamat ulang tahun. Ya. Nah, sing engké. Ah, iya, tangannya mau, jangan dipegang. Oh, kayak bencong. Kamu tuh ya. Dingahnya apa orang, ah? Tapi dah. Oh, Mang Arlan tuh. Tukang, tukang ugalen. Bani sing kemarin. Aduh, tukang ugalen tuh. Bilang apa? Aduh, yang baju Prado itu cantik sekali. Mesaut Mang Arlan. Bilang apa beliau? Bencong, bencong. Eh, sira kurang bencong, niki kurang bencong. Iya, no, mula bencong, yo. Sesep bolnya. Tapi loloknya dong. Ayo, gedeng nak jenong ni. Cang pebalih ni. Aja na, Bang. Ajak ngaturang ayah ngigel. Mantap ya, mantap. Apa nabuh gén macanda nyi. Milu nyi kejengat, kejengit. Aja acum sajana. Amun kéné sing ada kaitan nyi. Apa sayang? What I can do for you this day? Yang mana? Oke, permisi deh, Bos. Tiang ngilang kursinya. Nggih. Nggih. Jantos sumun budaya nggih. Nggih, jantos. Halus tuh, tenaga senyatu. Nah, cocok, cocok tuh. Ketemu akang. Sayang, apa kowe krungu cerita hatiku, berharap engkau kembali, sayang. Ganti memutira. Ada yang kenal nih, nyonyon sana. Sambat kalih sinta, yén sampun mekaten. Ingat nih, apa orang nak lingsir? Kenapa itu? Ngoyong gék, ngoyong gék, da cang ajak ke tengah gitu. Cang puruh. Beli sayang, mai jepakin tiang. Dini negak di samping tiang. Ada negara tiang kén beli. Coba, coba. Beli sayang. Geletebang yang tiang. Apang beli inget ngelah tunangan. Tresnan tiangé luah kén beli. Nanging suba bulan beli entar tiang, tiang beli buin ngelah tunangan. Rasa sebati yang udah beli sayang, tapi beli. Mawali beli, mawali cara ipidan, nyayangin tiang. Eh, baru poin mutu. Nyanyi lino HP-né, nah. Ajan baru poin jago kéné di mana nih? Ajan, ah, kamu gacor kalau sama teman-temanmu gacor, sama aku nggak berani gacor. Ah, dasar. Tinggal ngadep, tinggal ngadep gawang tukang becek tuh. Béh, Mang Diman. Alah. Pasti kamu pengen kenal. Yang lain desa tuh. Ah, kamu tuh kembali lah. Hah? Yang mana batu salak? Mana batu salak? Ini dibilang batu salak, eh, katrok kali kamu, hehe. Bukan batu salak. Mana bilang? Batu akik. Batu akik. Boleh nak undang, nak? Ah, batu, jadi nak undang, nak? Batu sikat tuh. Hah? Batu sikat. Yé, yang mana yang pesan kéngkén? Inggih, dong. Yang kamu ke Tanjung mana canga? Inggih, ake, ake, ake. Sakit ada. Ih, duh, sareng, sareng nak lingkung. Beli sayang, buin pidan beli mati. Oke, itu maksudnya. Mati yang kambel sayang. Nah, gitu. Nah. Aduh. Sareng nika. Sanggar apa namanya ini, sayang? Apa? Ismaya apa? Sanggar Ismaya. Iya, tepuk tangan buat Sanggar Ismayanya. Di bawah pimpinan Pacar Delai Mang Bima. Ya. Oh, ada Bima. Bro Bima. Rai, mengkeb di Buto Barong no. Swastiastu, Jero Mangku. Swastiastu, sugra titiang. Duh, lah. Duh. Pesantian mulai. Eh, Rai. Ya, eh, bapak ni gemuh ni. Kulina. Bo hamil bapak no ni. Apa ni ibu hamil? Yo hamil. Nah, ibu dong. Sira niki Mang Bima. Kadek Kan Bima. Mang Bima, Dek Bima, oh, sayang. Kadek Bima. Ibu Dewi Kunti. Ya, apa? Ya? Kuntilanak. Nong iya. Oh, jan yang di Pandawa iya dulu padi. Eh, dulu padi ya mantu? Oh, ini bapak dulu padat. Oh. Niki tu nadi tu yang dadi sangyang tu riko. Jangan iki senden buke. Kasihan. Ih, Bang Yang. Nunas cok pang nang. Nggih, dokternya kedinginan. Nggih, nah idup suéca niki ngicén tiang galah. Nggih. Boleh ngatur ayu. Oh, sajan sing cécél idup darah dikira keken. Nang nya, sajan ngeteg nyi bayar cicilan nyi mani liak, Ibu. Kecot pipinya. Ah, dirimu kecot pipinya leh kemo sing nyak, ah. Ah, joleh kemo bencong, bencong. Ah, bencong. Ayo. Kanan kiri plus kena. Ayo kita nyanyi untuk pasangan berdua nggih. Diastun medasar guyu. Tresno ané jalani jani. Diapin nyakitin anak elu. Anak lu kurenan beli. Mengkeb-mengkeb ngalih selah, apa tu sing kanti ketara, jog rasa yéning tiang, gelang kudan beli. Kéto janjin iraga, kala nyalana tresna, né madan mengkeb-mengkeb. Ngancan makelo tresnané, ngancan nekekang. Makita tiang ngelah. Ayo. Tiang ngancan inggo. Takut kehilangan. Ayo, siapa suaranya mana? Rasa cemburu. Yén beli ditu. Pedaduanan mesra ngajak kurenan beli. Tiang ngancan ingu, takut kehilangan beli, merasa cemburu. Yén apa beli ditu pedaduanan mesra ngajak kurenan beli. Makasih, Dek Bima. Jero mangku di belakang. Cemburu. Rai, mau inget tugasnya.